Ima Kathangene mwanka Mwiriene nteere cia Kathatene wandini ya Njia Igembe Central nimandamanite nontu bwa kuthukanga kwa barabara cia nteere ino, makimenagiria gavana wa Meru ni kumatecaniria na kurega kumabingiria mawira. Nimacokete mamenerie itagaria ria koti, makiuga matikwenda mauntu ma Njuri Ncheke na muswanda wa kweberia Kawira Mwangaza nubatirie kuthii na mbere. Marion Karugi ataririe ino. Maandamano ya Kariba Kathatene Njia Igembe Central. Gitumi kio kia kuandamana na kuinga barabara nene ya Maua wita Meru ni kiria bakua ngavana Kawira Mwangaza naterete buru kubenjera barabara ya Kathatene wita Mwiriene kimatharau na umitia tiri tirine. Bakiaria, akari ba Bojori ni Muthuro bariuga ati barabara iu aki maturene barabara cionthe itikirikirika, na nontu bwa itumi kii, bariuga batiumwenda ringi ya ngavana Meru. Nontu twandamanite ntuku ya ruari Kawira kuruta ngugi iria twita alumni legacy work. Nkinjira iji, Kawira yambire kwenja na kwa Kathatene na batua tukulalamika i Kawira nontu bwa kwithira barabara cietu area cionthe ni iraire marinya. Ibu ontu ukwona tuingite barabara. Twamwiriene, iria njira ithuku buru. Alaika abinyekeria uria irakari. Bana inya ikinya umete wetete inya ntoka abu yotire. Alafu batu yonthe turi ana o, twi Gen Z. Batu tukumia mno. Batu inya ana betu ibaraeru mno. Kawira na ane, batu tutumusupport kabisa, na ane. Na ethwa ti uu tukoya tu atwi antu ba nture uu. Na kiri ngari iria cionekete kuuna watho bwa Kariba na witira barabarene baingite, buu nibu bacemanitie nabuo. Kathatene tuthuri sana imwe i Kawira. Kawira arenjire njira irairi o muu ake, itiugerire gakaga inya igerio uria ekari mbere. Antu imuu bakuura, ende Kawira uwe no wina inya nthu, no anite thayu utigua ukua. Ana betu na tukamata tukienjwe cukuru. Tukarea kwaya na tubakiria batikila. Itwabari inya mande buti nontu arora baucumbika kuo, mwana akaucumbika kuo. Ukwona njira ni nontu ibananukite batwonete turi antu wajinga sana. Muntu akeya akarima barabara ubo munda. Njira iri ni ubo munda. Nibameneretie italia ria koti ya Meru kunenkanira iamba ria kwingata ngavana itine kiri Njuri Ncheke, akari baa bakiuga batathurire Njuri Ncheke ni MCAs batarire. Njuri twibera bakire, ti Njuri etarire Kawira, ni antu ba Meru County bathurire Kawira, ti Njuri Ncheke. Batiwitaniria abo ni ma MCA aria twathurire. Twi Njuri iteke constitutional. Njuri iu mantu bado never deal with the practice of that one. Na bado tutise Njuri, batiwe to work according to constitution. Because why? Batwe ti Njuri yetare Kawira. Ndagwira Kawira baba amwete kura i wananchi ti Njuri. Na batu twathawa i kanisa nti akawa i kintu gitawa Njuri. Ukwigua? Batu kintu gi Kawira abaite kubwithia, abaite kubwithia, abaite akingirenda akibacio mwananchi akua, ti mantu agutwika Njuri itwathani. Nkiripotera Weru TV kuuma Kathatene, wodini ya Njia Igembe Central, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.